Maayong adlaw. Maayong adlaw usab. Maayong buntag. Maayong buntag pud. Maayong udto. Maayong udto pud. Maayong hapon. Maayong hapon pud. Maayong gabii. Maayong gabii pud. Maayong pag-abot. Salamat kaayo. Gimingaw ko nimo. Kamusta ka? Maayo ra ko. Ikaw? Ugay na ta wala nagkita. Oo, dugay na kaayo. Nalipay ko nga nakaila ta ka. Ako pud, nalipay ko nga nagkaila ta. Bye-bye. Sige, magkita ta sa sunod. Amping. Ikaw pud, amping! If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat!